Tini yo chini simo ni dei khe ye purbe chini kmammo bai chung khatungmo, chini kaya chuyama, chung saingmo chini Philip Kumar, chini MLA sir mung no chung saingmo dei tini yo chini bo tini achouhthai chair table joto karai dekchi chung no set khe chung no riphaimo, betha khe khakchangma tong ou. Buskang pho no tre bodei bodei khe ye MLA tre ksung ksung mai nai panda wo, bo no tre asirbad pho ma riphi ou. Para, chini Nasa para Sib Mondoli. Aini mung khe Santi Kumar. Manoi, dekchi set, karai set, ane decoration set riphainai, bo riphainai le buktui nching yo, ar sing khe nini snimungma, hing khe bo para ni. Chini para khe City Constituency ha, Asapara, Santi Kumar. Hing khe tini yo bo nang no manoi riphainai khe buktui ni ching yo khe riphai ni. Bo khe 60 constituency ni chini MLA sir Philip Kumar bo riphai ni. Bo karai, dekchi, chair, table joto set khe no chung no riphai ha, je chung khatung ye, chung saingmo, chung kamnangmo, chini Sib Mondoli dei khe chung no ri yag mi. Hing khe chini bromnang 60 constituency ni Philip Kumar sir ni bo le tma jama kau kchaihmung ma mchu. Bini bo kau kchaih mchumo khe, je chung khatungmo manoi chung samung nang ye chung kaya bai chuyamo no bung kau phai ye chung no riphaimo dei chung joto chung khakchang ha chini mondoli ni brouh pho. Akhe ongba ye bung buskang panda wo tre bodei khe ye, purgo proja no tuithe tuidul ye, bung tre ksung ksung bini tre MLA kaham khe bung tang thanngmai nai ye bung no kchaihphi jao, khakchangmo dei no. Khakchang ha khe ta.